Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail. Subhanalladzi asra bi'abdihi laila minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Yang kami muliakan dan kami ta'zimi Gurunda Kiai Teguh Rahmanto. Yang kami muliakan dan kami ta'zimi alena Gurutta Kiai Haj Muhammad Yusuf, S.Sos. Yang kami hormati Bapak Kabag Kesra, yang kami hormati owner daripada Puncak Villa, alhamdulillah. Yang kami hormati Bapak mewakili Kapolres, yang kami hormati Bapak yang mewakili Dandim, yang kami hormati Bapak Ketua Baznas, alhamdulillah sempat hadir. Hadirin wal hadirat yang dirahmati Allah, tabe de naulle teppu manengngi de tu wissengngi. Insyaallah semuanya dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pammasena Puang Allah Ta'ala, engka manni siki pada nappetotoreng siruntu-runtu, maddepu-depungeng dalam rangka Harlah Nahdlatul Ulama dirangkaikan dengan peringatan Isra wal Mi'raj. Mudah-mudahan aga mancaji pappalettu matti, insyaallah, engka itu mancaji barakka, naweddingi pake tuo salama lino akhirat, insyaallah. Salawat nennia passalama mase ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita mendapatkan syafaatnya ila yaumil qiyamah. Jadi, essoewe tugasku isuro ka mabbicara Ogi. Iya. Sebenarnya, iya maserro masipato mabbere tetto ri wettuewe alena Gurutta. Beliau ini saya yakin luar biasa ilmunya. Tapi ya isuro, taroni coba-coba. Pak Gurutta mega paddissengenna, yang kedua maloppo topi ya biccu makasi jadi. Ya. Sininna tomatoa malebbi engka hadere. Hari ini kita berbicara masalah hikmah. Iyaro ale malebbina Nabitta, peristiwa Isra wal Mi'raj itu berawal di Masjidil Haram. Yakinga idi maneng ke hadere marepani lo mammiraja. Malewa toni tengkalinga. Tinggal pertanyaannya kemudian, iyaro purae sininna yengkalinga ipagau manenni ga? Inatu kanja'na agamata, aja to mangingngi mapparengerang. Iya ko depa nayulle jama essoe baja pi. Ko de nayulle baja sangadi pi. Jelasnya iya ko engka napura yengkalinga, engka na dasar wedding ipagau tassideceng. Seterusnya, jadi ale malebbina Nabitta, wettunna liwu-liwu okkoro Hijir Ismail, nasengngi Ogi e batu massaleko e. Jadi iya mana tu nangka batu massaleko ko Mekka engka mani Ogi e tama. Apa alena marengngi aseng. Ya, itu hebatna Ogi e. Ya. Okkonyero Nabitta monro liwu-liwu terus didatangi oleh berapa malaikat. Malaikat ini langsung membedah dadanya beliau, terus gangkanna ipaccingi atinna, ipatamaiwi teppe. Selamat datang, Kepala Kantor Kementerian Agama. Paterruni. Ya. Jadi tabe, hikmah yang pertama, makkeda iyaro Nabitta ipaccingi atinna sebelum peristiwa Isra wal Mi'raj, makkotoniro idi yakko engka melo ipagau. Hikmah yang pertama, tabe, tapakanjaki niatta. Ipaccingi ro atie yakko engka melo ipagau. Imma gi loki mappatetto pesantreng, pakanjaki niatta. Loki massempajang, pakanjaki niatta. Saya selalu teringat pesan guru kita, Profesor Doktor Nazaruddin Umar. Makkeda gurutta, nigi-nigi makkasiwiang napakanjaki moi niatna, Puang Allah Ta'ala mampi ibadahna lettu selesai. Luar biasa. Jadi pakanjaki bang niatta. Iya ko Puang Allah Ta'ala na turun tangan selesaikangi, degaga wedding mahalangi, insya Allah selesai. Apalagi ko mabbicara ibadahki. Nah, iyamiro yakkatepi ko carana ibadata, ya insya Allah, nakate rikat yakkate Puang Allah Ta'ala, alena naturun langsung. Makanya intinya apa? Pakanjaki niatta. Iya ko makanjani niatta, insya Allah, Puang Allah Ta'ala na murusu sininna ibadata. Parekki siddi contoh, iya ko to massempajang na makanja niatta, insya Allah aman, selesai ini. Menreki Mekka na makanja niatta, Puang Allah Ta'ala mampiki lettu selesai. Pasti salah jitu ko engka pakkampi sibawa ko degaga. Ita gere bembe e. Biasa manokki mita bembe. Iya bembe e, ina dega pakkampina, manre bunga-bunga dega mamparangi. Lesse i manre i tena-tena ti dega mampara, Pak, dega pakkampina. Nah, ina tu namaderring ka tau makkutana, saya pernah memberikan manasik di Pancarijang ini juga. Makkeda magi ro pale Ustaz naseng ka tau menre Mekka, di abotoreng nenre. Salama mai lisu. Minnau topi cere. Magi naseng nawedding salama lisu. Sementara ada katanya orang, we, mappammula no pole bolana berdoa, naik kendaraan berdoa, sampai di Mekah berdoa. Lettui naseng koro pusai. Jadi waktu ero sini teman-teman bingkai dere, kebetulan ibu-ibu yang bertanya, sampai katanya itu sas istrinya merasa bangga, dia bilang apa? Suami saya menre Mekah, uang judi napake, salama mai naseng lisu, macommo naseng lisu. Makkeda ka terima kasih pakkutanata. Makkeda iya tu lakkainna iya tu de najago, de metona naiurusu okko Puangnge. Apa nisseng Puang Allah Ta'ala makkeda tania ja ya muakkattai. Itu. Jadi makkeda Puang Allah Ta'ala innauko, de urusuko. Attutu feroko, de urusuko. Magai tania ya muakkattai. Inilah pentingnya pas sekali ipakanjaki niatta narekko tu makkasiwiang. Nah, ero yasengnge makkasiwiang, yasengnge ibadah, de na makkeda massempajang bawang. Iya, yurusu agamana Puang Allah Ta'ala ipakanjaki. Saya alhamdulillah, gurutta juga alhamdulillah. Kita ini perkembangan pesantrenta. Ya, saya selalu berniat bahwa pesantren kita itu, saya kurang lebih 4 tahun mengurus Al Hasyimiyah. Saya berniat mewakafkan diri di pesantren dan berniat menghidupkan pesantren dan tidak berniat untuk hidup di pesantren. Alhamdulillah. Nah, karena selalu saya yakin, insya Allah, Puang Allah Ta'ala, masa wala, masa gena, pappedalena. Iya. Itu yang pertama. Jadi, kembali lagi persoalan pertama, kediro Nabitta, wettunna melo peristiwa Isra Miraj, iwella arone paccingi atinna. Artinya apa? Sinenne idi mana tu mancaji agguruangi makkeda, yakko engka le pagau, pakanjaki laloi niatta lillahi ta'ala. Walaupun niat itu, Bapak Saudara, sini tu mau bikin ketere, di kamu tolino missengi. Puang Allah Ta'ala missengi keikhlasan seseorang. Makanya jangan semudah itu kita vonis orang. Ai, pada sedih nasekko dena ikhlas. Ya, pada nasekko kepujiangi. Oh, tidak boleh. Keikhlasan itu hanya Allah yang tahu. Iya. Al-ikhlasu sirrun min asrari. Keikhlasan itu adalah rahasia di atas rahasiaku, kata Allah. Jadi ini sini. Ya. Seterusnya. Jadi Nabitta setelah pura nangere wella arona, hikmah yang pertama kanjaki ni, seterusnya terjadilah perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Perjalanan ini bermakna usaha. Maka dia itu nacocok ko tu makanja bannia, tuli to mello doa dega usaha. Aga usahata, kebbi-kebbi tau. Pada reke alena makkamba maderri kae, kero pesantrenta. Saya tajeng ni Ustaz, siddi oto kessi. Biasa to alena ownerna Puncak. Iyaro usaha ero, kebbi pa tau. Apa de tu tu nacocok, de upodakki pa de tissengi matu, makkeda mabbangun pesantren ki pale. Itu, jadi aja mota mangingi kongke podangko alena gurutta Ustaz Yusuf, atau iyaga podakki aja mota mangingi, syukurki nangka to mamillo sumbangatta. Maga lebih kenne, de nagaga to melo-melo sumbangan, warang parasi kokoang, aga na to goreng. Itu. Apalagi insya Allah, jangan ki ragu, Bapak sekalian. Justru sukkuruki narekko engka mopa tau melo millau sumbangan ko idi. Napattuju barang paratta supaya mabbarakka nangka dupaiki matu seri monri. Itu. Malewani tengkalinga makkeda iya ko to massumbang, aja je musela, "Man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha." Mengadakan satu kebaikan, Allah pasti ganti 10. Tidak boleh salah ini. Iya tabbere 100 sebbu, tajeng 1 juta. Deno disala. Mabbereki 1 juta, tajeng 10 juta. Cuma perlu diluruskan, dena mesti makkeda duit, duit, duit tu riabbereang, duit to pole. Wedding jaji tu ri duit assumbangeng, engka lasatta napajjappa Puangnge, angke'na lebbipi pole ko sumbangetta. Wedding jaji tu ri duit, duit, duit yabbereang, aga pamala'na pole ri Puang Allah Ta'ala? Wedding jaji engka anakta napasukses Puang Allah Ta'ala. Wedding jaji tu ri duit, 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 tappa mallakkai anakta tellu cijang. Magai? Ya apa aga? Barakkana sidakka itu. Iya. Makanya kembali kepada persoalan Bapak yang hadir, lisu kape makkeda engka pa usaha. Dena luttu-luttu die tama bolae. Engka pa usaha di tolinoe. Termasuk usaha ta millau doang. Insya Allah. Iya. Tapi tabe, usaha-usaha yang kita lakukan itu de to tu na cocok, namo to millau doang napa berusaha, ya, ipakanjaki niat, tetapi salah iyaro carata, tabe. Teddengi barakka'na ero niat madecengnge narekko salata cara, carata salah, taggilini. Saya ulangi. Apa de tu na inaro maderring ka tau makkutana kede magi Ustaz iyanu ko wite batena massempajang samanna dega barakka'na. Biasa ti to. Ko ite batena sujud dena siangka ampena. Itu. Ko irite batena massempajang magi nasakasi dalle'na suri makkomoiro. Tentu biasa maneng tangkalinga, niga pakanjaki ibadah salatna, ipakanjaki te pakkalindo ko Puang Allah Ta'ala, maka biasa maneng dega barakka'na. Makkeda itu sempajangnge, dena makkeda ipakanjaki bawang paringerrangnge, ipakanjaki tuma'ninana, ipakanjaki wettunna, kadang kita lupa yang nomor lima. Aga iyaro? Pantanganna. Jadi pole ka biasa mapparessa mettani. Makkeda dottoro'e, "Wi, menre asam uratta, Ustaz." Jadi nasa, "Aja jo tanre tello, ah." Daku we uleng maulu apoi. Makkedai, "Ya, pada tomi nasa, Ustaz, ka ba, kaga pi, nasa aja tanre lasse." Wih. Wettu lasse apa? Daku turi penre te lasse, ko te nasa iyana tu, Pak, panrasai, Ustaz. Aga pi, pokokna kacang-kacangan dan sebagainya. Kau iye. Saya ambil obatnya dokter, saya makan, terus saya hindari pantangannya. Alhamdulillah. Paja asam ura'e nasa magai, yanre pabbura asam ura'e, ini ri pantanganna. To, manessa mo? Jadi kongka tau pura massempajang millau doang subuh, tatu koelei marumusi, ai, sapana iya tu. De nulle mabbarakka sempajangnge nasaba engka nu masalah tu ripagauki. Itu ko je takado-kado bawang. Manessa mo? Ya. Ako engka tau makanja mello doang moto matahajju, pabalu ro. Massikkiri mello doang, tapi lettu pasae nalanggani ola'na. Teddenni barakka'na ro, hilang berkahnya doa kita, zikir kita ketika apa? Dalam menjalankan aktivitas, apakah seorang penjual dan sebagainya, ada hal-hal yang tidak sesuai dengan aturanna Puang Allah Ta'ala. Inaro pantanganna. Jadi mawatang tu to manre pabbura asam urat tu rimanre tokki ikan goreng. Manessani to? Ko iya nengka to turi manre pabbura asam urat turi tu manre gursu to manre tello de napaja. Makkedai dottoro, kurangi rokok. Pangka anggotaku, ai, nene moji nanre ico. Aku udah mapelo. Biasa ko morai makkeda kang, anre ki ico. Lah sepolo mo kaji mapparessa, Ustaz, kaga nasa dottoroe. Makkeda nasa dottoroe kurangi rokok. Ka mapele tapa, siapa aja matole. Nasa kade nakurang ko deni apelo. Ya. Karena nasa pelo, nasa ko de wapelo de nakurang. Jadi musti wapelo piji kurasi. Makkeda toi naseng dottoroe, berhenti merokok. Jadi naseng ya Ustaz, ko mangongo to kau mapelo, berhenti ka dulu. Baru ka merokok. Ada koi. De nulle paja oreta tu. Ya, ini sini tu moto bikin. Makkeda mapa di menri tokki more. Ada ku sianggota ka papelo e. Sininna tomatoa malebbi ke hadire. Ya, jadi tabe pakanjaki ni atau insya Allah. Idi pabbalu'e. Contoh ye. Yakko engka pabbalu massu pole bolana, depa nalettu pasae engka menni nia salana. Meloni langge ola'na, meni kurangi metere dan sebagainya, tabe. Makkeda gurutta, de mulle lolongengngi dalle iya to essoewe ko de maja sipa. Nasaba makkuero tapuniakeng massu pole bolata. Iya. Jadi agi-agi tajama, insya Allah turi tingerangi Puang Allah Ta'ala. Pakanjaki niatta terus iyaro ipagau ero, iya sesuai napuriwe Puang Allah Ta'ala. Makkukkuewe tabe maraja idi maneng ke hadire. Engka bicara na togi makkukkuewe cedde'mi tapi marummu pasolang. Ih, malemo pau tu. Weh, sappo. Paja itu jama-jamangngi ji. Nacacca Puang Allah Ta'ala. Nasei makko manenni tau idi. Iya napasolang. Cedde'mi to. Aja na naseng maccurita je na makko manenni tauwe. Padahal kebenaran itu tidak boleh diukur bahwa itu benar ketika sudah banyak melakukan. To, tengerangi. Ya pore di, samanna sedding ero kagai ko megani pagaui cocokni. Anakku tania mani ana podang. Ko makkeda, makko manni to, kayak aja pertama kaya. Salah itu. Makkeda makko manni to dia makko tu ya. Taniami ana podang. Ya. Jadi tabe, maringerang mukki, makanya maringerata. Makkuke pa, hati-hati ki makkukewe. Sipangessi-ngessi tauwe melo sogi, pada akhirnya apa? Tidak harus memperhatikan aturan agamana Puang Allah Ta'ala. Kedi itu lo pengajian-pengajian ke tembal di mana ni utuhi. Iko meni bak dia malu kayak taruh ni dia wali oto. Iya, yang penting halal, insya Allah. Keda, taliwa ladda mano, ha? Taruh ni. Mulu mangame suruga, tane keda aga kuru kiliwa suruga. Itu nisang itu. Ero marummu na ita makkate mulu mangame suruga. Itane matu keda ko liwangi suruga, aga itu nisangi. Matakko bang asa-asa mita ko lo pengajian. Mana ke ko matakko na de mulao. Iya miro lo pengajian wedding matakko. Ai malasa mettoi kapang makkue malasa. Hadirin wal hadirat yang mengkena masih Puang Allah Ta'ala. Jadi inti yang kedua, hikmah yang kedua adalah apa? Makkeda, de to tu na cocok ko to millau doang mi bawang, pakanjaki niatta, de gaga usaha. Tapi ingat, usaha yang kita lakukan yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tabe, iya makkukkuewe ta totongnge pae, iya matika, iya salama, iya macapa, iya cilaka. Setelah yang satu ini dulu. Tapi pakai. Patarui. Ya. Sininna tomatoa malebbi kengke hadere. Hikmah selanjutnya, jadi setelah perjalanan ini dari masjid ke masjid. Artinya apa? Namo pekko rajinna jama-jamangnge ingerang lalo masigi. Ini hikmah yang ketiga. Ingerangi masigi engka tellu. Nomor sidi, siapa yang selalu datang masjid? Pertama dengan niat menimba ilmu. Iya ko loki lolongeng paddissengeng anu madeceng ko masigi, de gaga masigi tu. Pak de gaga tu mappagguru salo ko masigi e. De gaga. Eto, de gaga tu maccurita kandang ko masigi, de gaga. Aga boleh curita? Paddissengeng agama. Makanya orang yang selalu datang di masjid, terus usahanya berhasil, saya yakin usahanya akan sukses, berkah dan berkah. Kenapa? Nasaba iyaro tollo maringkalinga, nasaba makkeda, "Oh, iyami wedding ipagau e. Oh, de na cocok iye. Sisala ka mata iye." Iya, jadi itu kanja'na ko tollo maringkalinga, Bapak Ibu. Ko de ni yulle mala tellu dua, mo ciddi mi je. De tulle mala manengngi aja tona tabbiang manengngi. Karena tu tollo kan? Jelasnya insya Allah. Ya ko tollo masigi'na Puang Allah Ta'ala, tollo matuntu paddissengeng, tania bawa paddissengeng lolongeng. Saya yakin duduk saja di rumah Allah pasti ada berkah. Nah, terus yang kedua, ingerangi masigi'na Puang Allah Ta'ala. Apa hikmah yang kedua adalah, loki mabbere jama. Loki massempajang. Tabe saudara-saudaraku yang di NU, para muballig, apa engka makkukkue pahangngi mega tau de na ji niloro telo masigi makkunraie. Iye, tabe anggota-anggotake, saudara-saudaraku ustad, gurutta Ustaz Yusuf, tegaskangngi cedde ero. Makkeda suro ji makkunrai lo masigi e. Karena sekarang ada pemahaman, Bos sekalian, bahwa perempuan katanya itu lebih afdal di rumah. Kenro menro afdalna. Tabe gere. Ko ki bolata massempajang, na marummu ki seta-setangeng. Moro siddi niga tewa sibawa mabbere jama. Niga tewa sibawa mabbere jama, ako loi lakketta masigi. Apalagi ko de nassempajang lakketta. Ada selatan. De gaga tau mabbere jama. Massempajangki ko bolata, matupi jolo, de topa bajang. Selalu itu, Bos, sekalian. Makanya saya curiga, iyaro turi makkeda afdal di rumah, afdal, ai, belum tentu tepat waktu di rumah itu. Iya. Ya, salahnya ko ki bolata, marommo ki tu mabbala. Seddi tu kamitai. Tapi coba lo masigi e. Maleo bau rampe ye. Loki masigi kere. Jokka-jokkata bawang, insya Allah. Tama masigi e. Engka yaseng sholat sunat tahiyatul masjid. Sempajang pappakaraja. Engka ga sempajang pappakaraja bola? Degaga tu. Jadi kenre monro afdalna. Tama masigi-masigi e. Yakko nabaca ipo imang silampa. Tolong tokki apala silampa. Wih, kanja paji pale. Aga pi kanjana? Pura massempajang te to melo doang, tabe iye. Idi, muballig, nu tegas kate cedde je ero makkeda makanja ji tu ko to berdoa berjamaah. Makanja itu ko to maddoa berjamaah. Iya rollo masigi dega nappu. Kan kami to dega nappu je. Dega nisseng. Anakku cucu ni tu ko tollo masigi ko dega mappu loki masigi e. Makkeda mami seng Ustaz. Engka jamaah maccurita. Makkeda, "Ya Ustaz, de nolo masigi ko subui." Ka magai. Nasero ko subui marommo lanya imangnge. Lanya te pegawai sarae. Turia nasorong. Maji turia musorong. Makkeda manana saja maka aji tosiki idi. Weh, lo podammani naseng kada he, aji bamma tia dega wappu. Engka tongeng to aji dega nappu. Jadi wissa tu makkeda kametto to lo masigi kasi dega nappu, cocok nia tu ko loki masigi e. Na mega decenna, tessammo tu ri tollo masigi e. Itu tu ri tollo masigi e, tau mateppa'na Puang Allah Ta'ala itu. Tidak sembarangan orang datang di masjid, Pak. Innama ya'muru masajidallah man amana billah. Manessa. Sesungguhnya orang-orang yang memakmurkan masjid, siapa itu? Orang yang beriman kepada Allah. Nah, de sembarangan tollo masigi itu, bos, kira. Masengami makkeda to mega barang parana marommo lo masigi e. To maloppo tau marommo lo masigi e. Hah? Mega tau maloppo. Deni tu masigi. Siko ko dallena, deni tu masigi e, matanre jabatanna, dena kena pejang masigi. Kenapa? Bukan persoalan besarnya, kayanya, apanya orang bisa datang di masjid, tapi itu adalah persoalan keimanan. Iya. Jadi ko loki masigi mabbere jama mega, seterusnya pura siki matu nangnge ro massempajang tu melo dosi, we, tanaje patu itu kutu melo dosi bapu imang. Iya tu imangnge mega paddoang napala, idi siaga paddoang tapala. Jadi ko de tissengi melo doangnge, accueni. Ko de tissengi mammotoro'e, sure tauwe gandekki. Ka makkero logikana to. Iya nalettu mu paggandengnge de to taluppa, lettu toki. Eh? Apa engka toje menteri wita? Makkani pe amin, wih, luppa e. De to wakkada salai, kergi de nalolongi barakka'na pada no pu imang. Tesamo yasengnge imang. Saya teringat bahasanya guru kita, guru Tasengkang, Abu Nawas Bintang. Makkeda itu mo yasengnge imang, yasengnge imang jama-jamang Nabi. Makanya nigi-nigi bola nonroi imang, nenreki imang, pada ilona hadirekenna nabi-nabinna Puang Allah Ta'ala. Ini penting, Pak. Makanya to matotta biasa tu, de namelo mappaggere ko tania imangnge. Ijana napanrasai. Baru kasi amboku iya, ko poleni, maleppa. Weh, kasi ko, gere manu. Moto si. Pura si, apa? Gere iti. Ai. Pagguruka. Iya pa magere, ko manu mo. Itaro. To matotta riolo de namelo mappabbaca tu ko tania pu imang lo bola. Bukan hanya baca doanya diharapkan, tapi kedatangannya itu sudah bawa berkah, Pak. Makanya tite kere imang ko Mekka to, malah lettu ipakaraja imang itu. Tarenna polisi mampi imang. Tabe iya sudah berapa kali ka berniat kasi melo majjama-jama imang. Lettu mangko namo jajina dituli dapi, Ustaz. Iya imang na Mekka. Nangka polisi. Iya ko lellengnge, alhamdulillah. Tama massempajang okko kawasan Hijri Ismail, alhamdulillah. Tapi ero kasi ro, marejjing metto tu majjama sibawa pammase topa iya tu. Itu. Kenapa bos kena maladda tauwe napakaraja imangnge? Okko tomi tu kasi mattawi. Cedde-cedde iciri si. Anri moyo birengngi naseng maka tengnga. Maderri to kasi ambokku iya naseng kake naseng to melo mabbaca. Widi na mitengke lisu. Kamata lisu naseng depa kare na manasu na. De utambah-tambahi pas sekali. Tapi orang tua saya sudah almarhum, tapi dia imam dulu. Tania makkeda curita ni, tania curita lampai, tania. Wale jajing kai mangku pura malami to. Makko tu kasi imang makku kue. Ko makkatarenna polisi. Engka kan nangkeri tedi imata nampi polisi. Tabe, Komandan. Makkeda kaya ko engka imang yampi ko polisi Sidrap, tikkami iya tu. La ilaha illallah. De to iya kasi gaga. Jadi idi mappaham manenni to, pakarajai imangnge. Iye. Nah, iko tu kalau melo doa bolata, wih, luar biasa. Makanya ko engka imangnge lo melo doa, apa mega-mega iwi. Pokokna jajjai materu. Masa elekto 2 juta. Imangnge 5 sebba. Kanjaki paringerratta ji. Toh? Nah, mumpung imam itu tidak minta, tapi engka yaseng mengerti ki cedde isal, iseng aleta. Makkeda itu ko maringka sipoi mamega morangi mega to tu barakka tama bolata. Itu. Cedde to nanalengi. Nagande motoro tasi toni, Pak. De gaga kasi, de gaga, tabbongkang-bongkang lettu bolana. Luttu to diampello. Na cappu ni, de gaga. Lettu si bolana ceri si ko benena, patah de ampellona. Ya. Astagfirullah. Paterusi, dati siaga ni jero? Oh, meni setengah nang stas. Ya. Jadi tabe, tania cawa-cawa, jadi itu imangnge, ipakanjaki kesi'na pekerjaan imangnge. Ya, jadi ko engka masigi, tingerangi masigi, artinya apa? Datangki selalu salat berjamaah. Terus ingat masih untuk apa? Urusu'i masigi'na Puang Allah Ta'ala. Ya ko masigi, yala sara ibangungi, malewa tengkalinga man bana lillahi masjidan, banallahu lahu baitan fil jannah. Nigi-nigi bangungi bolana Puang Allah Ta'ala, bangungette matu bola sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Na de'na ga pada-pada ro jattu ko mega bolata ko lino, de'ga bolata sarimunri. Lebbi moi pakkada de'ga bolata ko lino, tapi aja to sida. Engka bolata ko lino, tapi sarimunri, subhanallah. Naiya ko Puang Allah Ta'ala mebbuarengngi te bola, yakin de'gaga pada-padanna. Mo pekko kanja'na bolata ko lino, tak akan sebanding dengan apa yang diciptakan oleh Allah. Apalagi tu, iya tu ko bola ibangun, sisala ko masigi. Iya ko bola ibangun, pena ipakanjaki, pakanjaki, pena macawe ki tu mate. Pena macawe salai. Engkalingamu, ha? Iya ko bola ibangun, pena ipakanjaki, pena macawe salai. Engka ga mabbangun bola koe? Iya ko engka to mabbangun bola umurna 40 tahun, tapi belum pi selesai, jatah hidupnya 50 tahun, 10 menit tau monro to? Toppe mai pa tingkat dua, 9 menit tau monro. Toppe ngesi, to poki wale, 8 menit tau monro, terima ko ami tu. Yakin dan pasti bahwa rumah di dunia semakin dibangun, semakin akan cepat untuk ditinggalkan. Tapi bangun rumah Allah, semakin berjalan waktu, semakin kita mendekati rumah yang akan disiapkan oleh Allah. Itu yang hikmahnya. Yang selanjutnya, iya bolana Puang Allah Ta'ala, iya ko bolate bangun, namo siaga ongkosona, mo miliarang, yakin dan pasti akan pasti ditinggalkan. Tapi bolana Puang Allah Ta'ala yurusu, insya Allah onroang mannennungeng matu sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Nah, itu. Jadi talai sara bolana Puang Allah Ta'ala, ini hikmah perjalanan Nabi dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Artinya apa? Setiap kita beraktivitas, ingat ki masjid, datang menuntut ilmu, sholat berjamaah, dan ingat urus agamanya Allah dengan masjidnya. Yang terakhir, setelah perjalanan dari Masjid ke Masjid Aqsa, ila Sidratil Muntaha. Apa hikmahnya ini? Ya ko agi-agi pura tapagau, serahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ina tu sempajangnge. Iya ko meloki bu tenang, mo mega enretta. Aga ero, serahkan segalanya kepada Allah. Agi-agi masalahta assalai serahkan ko Puang, insya Allah. De mitu na cocok serahkan, de usaha, tabe to. Usaha maneng moi ya tu, serahkan ri Puangnge, manniaki melo mpajai, natulungi Puang Allah Ta'ala. Itu kan lalu tanggal aku. Pak bahaya itu ko nalellungi tanggala. Engka-engka mai sujangeng palellungi tanggala. Iya ko sujangeng palellungi na to menre bolae selesai. Iya ko tanggala palellung na talipongki je. Ngeratus tase tanggala siko inremui. Tero. Jadi apa yang kita harus lakukan, Bapak sekalian? Fa iza azamta fatawakkal 'alallah. Aga pura yassamaturusi, aga pura pagau, serahkan ri Puangnge, tennang itu pappenedding. Saya yakin, Bapak sekalian, pabbalu soro-soro, mabbila-bila dui, mana. Weh, alhamdulillah, siko mettomi dallekko sui Puang. Selesai itu. Tapi ko purana bilang, mana, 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 mana. Mana apa na cedde? Lupa niro, nallupai ni Puang Allah Taala. Lo sipodangi lakena si, maji napa na cedde la pangelli. Make lakena lo uji makkutana-kutana. Nulle engka to pakoki. Tidak tambah lah saya to. Laoni makkutana, de'pa natama, tappa makkeda memeng ni tonre makkutana, tania to mabela dipakko aku. Makkeda toni lakkenna, kamingngi wenni tuda-tuda nasena tu. Jadi musibah tambah musibah. Kenapa? Tidak kita kembalikan kepada Allah. Itu. Makkeda gammaki macca kutiko sastenaku pabbalu, pada lengngi je tu lasae. Amo gurutta tu engka to lasanna maderri, engka mundangi maccarama, engka tu nu biru sidi. Nundang ate maccarama ko Sengkang. Puraka maccarama, tappa makkeda ri panitia masigi siddi, Ustaz, tingerrangi wenninna e. Alaku diga acaraku ni asa de, idi utalipongi, idi marenga wettu keke. Tapi witi jadwalku de to gaga tauni pale. Jadi jokka ka narapi Lancirang, mattelpongi benena Ustaz Jumrah. Kede Ustaz kendo jadwal te wenni maka ku Sengkang, nasessebenannya itu Ustaz, bapak e nasa natelepongi. Anakku i cocok ni itu. Idi no kutu podangi Ustaz e nasalette masigi na Ustaz. Apa makkeda panitia e tania aga ri alena. Aga de suro lisu. Podangi panitia makkeda, idi na tu cocok ini tu itu panitia salah-salah. Ternyata ro panitia e, asekku no ki koro HP we nomoro'na Ustaz Jumrah nasimpang. Mata na mancaji lasa. Itu jadi engka tu, tu masa jadi makkeda bene Ustaz Jumrah. Pekko ni pale ido saka taro nanya lisu. Jadwalna Ustaz e ko tu selesai tu. Amang, Pak, makanya de. Insya Allah, Ustaz e ko tu. Maderri tongka makkeda, "Ustaz, melo tulung aga sampoang asiriku kasi ka mage nas, pura yo biyanu de na siap, pura yanu masemmangi, pura yanu engka gare cau i." Ai, kamana ni? Na cau ampello kapang nalari. Maka kata be, de sampoangi sirita, iya ni lorong Puang lo ko tu tajana. Mage mo macenneki mattelepon. Artinya apa? Kalau segalanya dikembalikan kepada Allah, maka segalanya akan membuat kita tenang. Sikoniro, taddampengka maraja. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.